Assalamu alaikum. Musa, talk first. Yeah, kaba kaba ko niŋ baala be ɲaadi? Yeah. Padi, padi, padi. Yeah, comme ça, n be kuma miŋ fo kaŋ ne, bii n na meeting baa soto naŋ West Coast Regional Bureau to jaŋ. Ali ɲanta ka a jiibee fanaŋ waati komanto, West Coast ye kopoo laa nuŋ moolu teema jaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo keta Sadio Kunjaŋ Memorial Trophy le ti. So, Fooɲi council naata kopoo ɲiŋ win. So, kopoo ɲiŋ a be n bulu le hani bii, bari n maŋ focusing ke kopoo ɲiŋ na. Bari n na miŋ ŋaniya, wo lemu comme ça, janniŋ n be a fintindi la, ka a samba ka a tandi moolu la, n lafita ka a samba ka a tandi party leader la foloo. Then wo koolaa n si naa a tandi kafoo moolu la, comme ça Fooɲi council le ye kopoo ɲiŋ win, under Singul Ɲaasi. Kopoo ɲiŋ too, i ye a toolaa Sadio Kunjaŋ Sanneh le la, n ye Sadio Kunjaŋ Sanneh. Bari Fooɲi council, ntolu fanaŋ na semboo mu miŋ ti, wo lemu Singul Ɲaasi ti. So ali be a dii la party leader la mintoo la, waraŋ ali be a yitandi la mintoo la? Party leader, n lafita le ka a samba a ye Adumoo. N be a samba la surprise visit le la, pour ka a samba a ye, ka a tandi a la Adumoo. Then sibitoo n si naa a samba Sukuta rally to, ka a tandi West Coast kuntoo bee la, Fooɲi council ye miŋ dookuu, under umbrella of APRC niŋ UDP la collaboration ɲiŋ, ka ɲiŋ kopoo ɲiŋ win. Okay. Niŋ i ye a je ntolu ɲiŋ kopoo ɲiŋ win, kabiriŋ ntolu ye a samba Fooɲi council, n maŋ a samba jaŋ as politique, n ye a samba jaŋ as sport. Wo le ye a tinna APRC nkoolu, GDC nkoolu, UDP nkoolu, ntolu le kafuta ɲoo kaŋ, then n naata ɲiŋ kopoo ɲiŋ win. Niŋ i ye a je n na kopoo ɲiŋ win, because n na coach faŋo miŋ be jee, miŋ be n na coach, APRC nkoo lemu. So, bii tiloo la, bii tiloo la, bii tiloo la, niŋ a tara APRC tina naŋ, a be sooneyaa la le pour i si kafu noo n kaŋ, because i ye a je le ko UDP mu miŋ ti, i ka miŋ fo UDP ma, aniŋ miŋ be keriŋ is different. Okay, abaraka baake. Okay, abaraka Musa, nte lemu Landing Ɲaasi, Fooɲi council la chairmanoo ti. Ɲiŋ miŋ bota diyaamoo la, a ka diyaamu on behalf of wo kopoo miŋ ye a loŋ ko Sadio Kunjaŋ Memorial Trophy, ŋa miŋ landi West Coast Region la karoo to. But alhamdulillah, Ala naata ntolu harijee kopoo la, miŋ keta Fooɲi council. But okay, ntolu la Fooɲi council, wo tiimoo ŋa a toolaa Singul Ɲaasi tiimoo lemu. But footballoo ɲiŋ, Sadio Kunjaŋ na memorial tiimoo lemu. So, okay, ŋa a je le ko, n ɲanta a yitandi la the Honorable Ousainou Darboe la, but time-oo ɲiŋ ti jee, ŋa a decide komi arijima luŋo le n be taa nuŋ jee. But n be a postpone na komi Sukuta la rally baa. Wo luŋo le be ke la luŋo ti miŋ ye a loŋ ko Fooɲi council be naa with their huge amount of number, both APRC, UDP, ka naa ka a tenda paa bii ɲaa la, ka a tenda duniyaa bee ɲaa la, ka a yitandi la ko Fooɲi council itself, they are not in for any coalition with NPP, but alhamdulillah, ŋa a je ko the easiest way wo lemu Fooɲi council UDP founders, n lafita pour ka a je ko Gambia bee ye a je ko ɲiŋ maŋ ke siifoo kuu ti, ɲiŋ mu bankoo la dookuwo le ti. Niŋ i ye a je a big party like UDP, i naata i ye structure doo bondi ka fondinkeelu ke ɲoo kaŋ, ka a fo ko fondinkee nte jofi noo la niŋ a ye a tara m maŋ any tournament ɲiŋ dadaa. Alhamdulillah, minnu ye ɲiŋ kopoo win, a three quarter niŋ halfoo bee mu UDP niŋ APRC ti. Woto ŋa a je le ko, niŋ a luŋo siita moolu bee be a je la social media, wo le ye a tinna n ko Kamara la kuwolu ɲiŋ a bula forumoo kono, pour moo wo moo be daameŋ to a ye a kalamuta ko ɲiŋ ne be keriŋ. Woto m baadiŋ UDP, ɲiŋ mu m bee la harijee le ti, anduŋ m bee la ɲaatotaa le ti Fooɲi la tundoo to. So niŋ Ala kiitiita a la, niŋ a luŋo maŋ baayi, woto wo fanaŋ kopoo moolu bee be a je la le. Ala baraka baake, komi a ka a fo ɲaameŋ doroŋ. Wo loŋ kuu ti miŋ ye a loŋ ko a seneyaata baake. Niŋ ko mu wo loŋ ɲiŋ ti ko i be a yitandi kaŋ ne ka ŋaɲa. I ye kopoo miŋ win, n na alifaa baa tooyaa la meŋ keta Sadio Kundaŋ Sanneh tournament o. Bari tiimoo miŋ ye winoo ke, wo lemu Singul Ɲaasi ti, ali bee ye a loŋ ne woto mu, m bee ŋa a loŋ ne ka bo Fooɲi council kono ka naa. So woto, ka a muta ɲoo fee wo luŋo, a be kummayaa la baake. Aduŋ i lafita ka wo yitandi party leader la aniŋ party diŋolu la wo luŋo. So woto kabiriŋ bii la doroŋ, ali ŋa wo celebrate kaatu n taa lemu. N te ɲina noo la Singul la, n te ɲina noo la Sadio Kunjaŋ Sanneh la, n te ɲina noo la Fooɲi faŋo la in general. Fooɲi be Gambia le kono, party leader ka a fo daameŋ, ɲaameŋ, there cannot be any Fooɲi without Gambia. There cannot be any Gambia without Fooɲi. Likewise, any other constituency or any other region. So woto, niŋ ɲiŋ buuɲaa programme keta woto, woto wo le ye a yitandi ko Fooɲi niŋ Gambia bee mu kiliŋ ne ti, alhamdulillahi rabbil alamin. M be moolu bee tentu la, m be moolu bee jayi la, m be i mbaara la baake, m be a fo la le ko Ala baraka baake, fo waati doo. Ye Dele Bude final. Ye OIC Dele Bude final. But n kontaanita kuwo la baake. Okay. As far as Fooɲi is concerned, ntelu kontaanita kuwo la baake le. Yeah. Niŋ All Union constituency, yeah, but niŋ ntelu taa nuŋ final la. Yeah. Ye m Bude baa fenenti. Bari ali ye a ke kayiroo kono le ba? Kontaanita, okay, kontaanita baa Fooɲi ye a win. Niŋ i be la celebrate. Ŋa i dantaŋ. N ko i ye ko i ye naa i join niŋ feŋ, ŋa naa ŋa party ke. Okay. Bari a kuwo ɲiŋ wo ye n kontaani, biri fo n ye ko wo ɲiŋ win, wo ye Gambia bee kontaani, a ye party le kontaani, a ye UDP diŋo fanaŋ bee kontaani. Woto a baraka baake, a ye ka kontaanoo yitandi saayiŋ pour si chance soto noo, n na la moo doolu si diyaamu janniŋ bee, because bari m maŋ live coverage fanaŋ ke. Alo, salaamu aleykum. Yeah, Honorable, ŋa a je i la fayiloolu be i bulu. Mitinoo be keeriŋ, i be diyaamoo la, bari biruŋ, feŋ ne ye a ɲaa tiliŋ jaŋ na miŋ keta West Coast ti. A be ke la Sukuta le kono. A politician. I fanaŋ ye, i be dulaa jumaa ɲoolu le suki la? I be dulaa jumaa ɲoolu le suki la ka a je ko ɲiŋ beŋo ye beŋ? Alhamdulillahi rabbil alamin. Foloo foloo, miŋ ye n seewaa kuwo kono, kuwo ɲiŋ, miŋ ye beŋo ɲiŋ saabu. Ŋa ɲaa faa je kuwo ɲiŋ kono baake le. Baawo a beteyaata, m be temboo miŋ to teŋ. Jamaanoo ka taa ɲaamiŋ, politikoo ɲanta taa la wo le ɲaama. Niŋ a tara patiyo m bi naa kaŋ election year to, anduŋ electionoo, manifesto le ka a waafi. Yoo, niŋ a tara manifesto ɲiŋ naata, aduŋ patiyo miŋ be ko UDP, i naata five point agenda soto. Miŋ ye a loŋ ko is very key pour na development, na bankoo la yiriwaa. I taata i ye wo launch officially at the Sir Dawda Conference Center. Waajibi lom patiyo ye jeeroo miŋ ke, ka a je ko, ka wo kumakaŋo taa ka a interpret, ka a translate, pour bankoo kaŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ tubaabu karaŋo ke, i ye a understand. A kamanta ko various meetings olu, wolu le be conduct la teŋ. The first of its kind, wo le be ke la Sukuta teŋ. So, ŋa naata jaŋ ne, Sukuta be West Coast le kono, region. The regional bureau felenti, beŋo kumandi. Pour ka loodulaa taa beŋo ɲiŋ na kuwo la, ka a je ko a ɲanta organise la ɲaamiŋ, a ye ke ɲaama, ɲaamiŋ ye a loŋ ko n lafita a la ɲaamiŋ, message ɲiŋ ye taa, you know, being part of the region, you know, and being a veteran politician, definitely, loodulaa mu miŋ ti jee to make sure kuwolu ye suki, and mobilisation o ke a ɲanta ke la ɲaamiŋ, kumoo ɲanta fo la miŋ ye a kalamuta, moolu ye naa, you know, ye naa beŋo to, ye naa kibaaroo lamoyi, miŋ ye a loŋ ko patiyo ye wo loodulaalu soto. A be lafi la ka miŋ waafi moolu ma, pour moolu si a understand ko niŋ n naata into power, m be bankoo samba la wo le ɲaama. I be muŋ ne fo la yaa Gambiyankoolu ye ka i yaamari wo fannaa la? Bari politikoo si a futata fannaa doo le to. Moolu si koolu, bari bituŋ saayiŋ, m be muŋ ne ke la i ye? Aduŋ a koolaa doolu bi jee i buka naa ke. Bari tubaaboolu yaa, niŋ i ko moolu ye ko m be ɲiŋ siloo dadaa la, niŋ i maŋ a dadaa, wo sila kiliŋo ɲiŋ, i ka i boyindi a la. So wo de ye a miira ko i be Gambiyankoolu ɲaamendi la muŋ ne la wo karoo la pour que UDP foloo ka a lamoyi? Haa, foloo foloo, miŋ kummaayaata wo le mu ɲiŋ ti. Moolu ye duŋ UDP kamma, ɲiŋ kamma ko, i ye muŋ ne soto i be miŋ dii la moolu la. You understand? Kana duŋ UDP kono ɲiŋ na ko, n lafita ka UDP la ɲaatonkoo ke mansa ti, a banta. Hani UDP la patiyo, aniŋ a la ɲaatonkoo, i ye miŋ ne soto ko, i si a ke noo laahidoo ti ka a dii bankoo moolu la. I be duŋ na patiyo kono wo le kamma. Niŋ i dunta jee fanaŋ, i ye a loŋ ko saratoolu ye a yitandi le ko kontarakoo le be i niŋ UDP teema, niŋ a naata mansakundaa to sanji 5 kono. I ye miŋ bee fo, fo i be a siloo kaŋ ne baŋ, fo i ye a taa le baŋ? You understand? It's one thing ka a bee timmandi, but it's one thing hani a tara a maŋ timma, bari i ye siloo ɲiŋ taa, ka a je ko i be a kaŋ. Niŋ wo be ke kaŋ, woto kontarakoo ɲiŋ, after 5 years, i si a renew noo le. Bari niŋ a tara i ye miŋ fo i maŋ a taa, laahidoo maŋ timma, fo ka bari i maŋ tara sila kaŋ miŋ be a yitandi la ko wo laahidoo be taa noo la. Woto miŋ waajibiyaata, wo le mu ka i bondi. A ka munta ko m be wo siloo le kaŋ. M be temboo miŋ to teŋ wo le keta. Saabu kummaa la pour que daa Ousainou Darboe lamoyi wo luŋo a be meŋ fo la moolu ye. Baake, baake. Because kontarakoo, a ka munta ko n na kontarakoo m bi taa sign la wo luŋ. You understand? Kontarakoo miŋ be tara la n niŋ a teema, niŋ a tara a ye mansakundaa taa. Baawo kari fula le be n niŋ wo teema. Wo luŋ noŋ m bi taa sign la. Niŋ a sign faŋ pareeta, saayiŋ ka a juubee fo a be a taamandi la. Niŋ a ye a taamandi, waranta a ye siloo yitandi n na ko a be a taamandi la le. Kontarakoo ɲiŋ na bandulaa in the next 5 years, ŋa a waajiboo loŋ pour ŋa a renew. Woto waajiboo loŋ pour ŋa a renew, ŋa a miira a be tete la, be jayi la. M be a too la baŋ, because m bi naa la vox pop la le koteŋ. Exactly. Ala baraka baake. Oh, no, na moto fula ka taa. Okay. Bari. Oh my God.